Buset, Sup. Lu nyari jalan begini amat, emang nggak jalan lain lagi, Sup? Ya, kan emang ini satu-satunya jalan, Pak. Emang di sini ada warganya sih emang. Makanya Cup, nyari jalan yang benar. Eh, Sup, Sup, Sup. Itu apaan, Sup? Edi. Saya udah jalan sendiri dia. Iya. Sup, Edi. Udah jalan sendiri tuh, udah jalan sendiri tuh. Gua jalan sendiri, Sup. Jangan ada hantunya, tak? Kita ikut aja, Edi. Enggak ikutan, enggak ikutan. Iya, takut, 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 pelan-pelan, ayo. Ini tadi, Cuk, ikut, Cuk. Ini dia pengen tahu sampai di mana. Jangan-jangan ada apaan nih, tak nih, bisa gitu, Cuk. Eh, dia berhenti tuh. Iya, berhenti, Pedi. Cuk. Cuk. Berhenti, Cuk. Zaman sekarang emang udah aneh, RT RW pade-pade nyeleneh, RT betang-tang RW nya beteng-teng, semua masalah dianggap enteng. Ini cerita di kampung kita, yang ada cuman ya kita-kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton ya, biar pada terhibur, biar nggak pada stres. Yuk deh, nonton ya. Pada ronda yang bener lu ya, yang rajin. Ntar kalau ada tukang makanan, lu bilang aja ada Pak RW gitu, nanti yang jamin. Terus yang bayar siapa? Ya itu gampang, dah urusan itu mah catet aja bilangin ya. Oh, catat bang. Waduh, ada roda jalan sendiri. Tuh, Pak RW. Jangan-jangan. Tanya Pak RW. Iya, iya, Tunggu dulu, tunggu dulu. Samperin Pak RW. Kita lihat ada orangnya nggak? Wah, nggak ada. Kagak ada orangnya. Ikutin yuk. Jalan sendiri. Kursi rodanya berjalan sendiri. Kursi rodanya. Yuk, bantuin Pak RW, bang, Pak RW. RW. Ayo kita ikutin yuk. Jangan roda. Jalan Ini udah pasti ada hantunya Ada ini. itu jangan setan. Setan itu Udah pasti. Ada takut begini masa. Pak RW, yuk. Wah, dia nongol. Percaya. Pak RW. Jalannya cepet, Bra. Nanti kita nggak ikutan lomba Hot Wheels. Bang Ojak, berarti menang Bang Ojak. Makanya kita harus atur strategi biar kita bisa menang. Stop, stop, Bra. Ada kursi roda. Iya Bang Ojak. Siapa Bang Ajang? Kok ada di pinggir jalan? Nggak tahu, Bra. Mungkin ditinggal kali sama yang punya. Bang Ajam, masih bagus ini Bang Ajam. Eh, Ibra, jangan pegang. Siapa tahu ini yang punya bukan orang, tapi Tapi apa Bang Ajam? Enggak deh, nanti kamu takut. Kita lapor ke babe aku aja kalau ada kursi roda di pinggir jalan. Mendingan ke kakek aku. Iya deh, mentang-mentang kakek kamu RW. Bang Ajam, secara peraturan harus ke Pak RW dulu. Kamu, Bra, bahasanya tinggi banget. Kira-kira kursi roda siapa ya, Bra? Tanya Ibra lagi. Waduh, Bra, dia goyang, Bra. Ayo, Bra, Bra, kamu, Bra. Kek, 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 adik, kek, di sini. Di sini, kek. Di mana? Di mana? Tadi Di mana? di sini, Pak RW. Iya. Di mana jam kursi rodanya? Tadi kursi rodanya di sini. Iya, Bra ya. Iya. Bener jam, lihat kursi roda goyang ada di sini. Bener, Pak RW. Tadi aku berdua sama Ibra ngeliat, aku nyaksiin berdua. Bener kakek, bener deh. Mana jam, Ibra? Kursi roda itu yang ada di sini sampai ngebatalin lomba Hot Wheels. Bener Pak RW, tadi kursi rodanya ada di sini. Kemana ya Bang Ajam? Kok dia bisa ngilang? Jadi bener, Jam, itu kursi roda yang ada di sini. Bener Pak RW, harus berapa kali sih Ajam bilang ke Pak RW? Oke, Mang. Nggak percayaan. Berarti ini yang tadi malam saya temuin ya. Apa kek? Emang kakek nemu kursi roda tadi malam? Enggak, Bra. Tadi malam itu kakek nonton sinetron. Oh, nonton sinetron. Udah Pak RW, Ajam pengen pulang dulu. Nanti ditanyain Babe, kursi rodanya juga udah hilang. Nggak tahu kemanain. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ya. Stop, stop. Mau kemana? Ini aku mau pulangin ke Pak RT. Kenapa didorong? Ayo kita saya dorong. Duduk sini ya. Oke ya. Empas, emang aku sakit naik-naik sini. Bagus pokoknya, ayo dorong, saya dorong enak. Rela dah saya mah, ayo. Wah, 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 wah. Sampean itu ora bener. Saya nggak sakit. Ini barang langka loh ini. Wah, iya bener nih. Yuk. Ini barang mau tak bawa sono, Pak RT. Mendingan jangan juga dia bawa. Jual ini enak ini. Tuh, lihat tuh dari emas tuh. Tuh, emas naik, Mas. Aku baru tahu ini. Tuh, ini dari tembaga. Tembaga aja 25 juta. Tuh, 2 kali 2 berapa? Yo, ini di rosokan banyak. Enggak bener tuh. Aduh, mahal pokoknya dah. Ntar saya anterin, oke? Enggak ah, ini Nah, ini bener tuh. punya RT. Tuh, bannya ada dari Amerika. Amerika ongkos berapa tuh? Coba. Ora ora. Ora ora, ora iki. Ya, bener oke? Ini punya Pak RT, mau dipulangin, mau tak laporin Pak RT ini. Ya, gampang Pak RT. Sampean itu siapa? Mas nggak kenal saya. Bupati tahu Bupati? Nih, Bupati punya anak 4, punya istri 2. Dulu. Nah, istri 2 itu punya anak tiri 4. Terus? Nah, itu temennya temen Bupati ada 2 yang anak tirinya tuh bandel. Nah, bandel ini dia jadi kawin siri. Nah, kawin siri punya anak 4. Nah, itu dia. Hubungannya sampean itu apa? Ya, temen aja sih kayaknya. Wes minggir-minggir. Tunggu Aku mau dulu. lihat. Hormati pejalan kaki dong. Aku juga pejalan Nah, kaki. ini kendaraan 2 roda, dua roda jadi 4 jadi Yo, kendaraan. Yo wes tak gelembangin. Yo, sampean Kok lewat. bisa begitu? Ya, minggir minggir. Aduh. Bisa aja Mas ini. Lim, kopi Lim. Bentar lagi masak air dulu di dalam. Lu gak tugas, Cuk? Agak. Waduh, emang abang kebagian tugas malam ini, Bang? Iya, Poy, bagian tugas malam ini. Oh, saya mah takut, Bang. Keluar-keluar mendingan tidur gara-gara kemarin tuh ngeliat kursi roda jalan sendiri, Bang. Gue juga takut, Poy. Ini aja gue bangsa ini buka malam-malam. Tuh, lihat. Kalau nggak Bang. buka siapa yang mau bagi Si duit? Salim tuh takut juga yang punya warung. Abang masih berani. Ya, namanya tugas. Ya, saya mah mendingan tidur, Bang, di rumah, Bang. Poy, lu tidur juga enak. Duit lu banyak. Nah gue kalau tidur, duit dari mana gue? Akur, Lim. Yang penting gue bisa ngopi. Mantap, mantap. Udah Bang Memet, nggak usah mikirin bayar kalau ngopi di sini. Yang penting kalau Bang Memet mau ngopi di sini, tiap hari saya yang bayar. Ah, lagu lu, Poy. Sombong lu kagak habis-habis. Akur, Sob. Poy, lu mesen apa? Dari tadi duduk doang lu, gue lihat. Ya, lu Lim, masih kurang percaya aja sama gua. Ini yang ada di sini, di warung lu, gua borong semua. Perasaan gue, Poy, lu di warung gue cuma nongkrong doang. Jajan juga kagak. Lim, bukan selera gua jajan di sini. Gua mah cuma nongkrong doang di warung lu. Poy, lagu lu perak, cuman ngomong doangan bisanya, Poy. Akur, Sob. Wah, gua sampai lupa, Sup, bikinin lu kopi. Air udah matang tuh kayak di dalam. Gue bikinin dulu ya. Boy, gue lagi mikirin nih. Kalau gue ronda nanti takut ketemu kursi roda lagi, Boy. Tenang aja, Sob. Gue temenin lo. Akur Bang Memet. Itu baru teman. Sob, gue pulang dulu. Gue mau ganti baju. Bayar kopi gue ya. Ya, tenang aja. Nah, ini Sup nih baru jadi nih kopi lu nih. Airnya matang lagi. Astagfirullahaladzim. Ah, apa lain lu? Ngaduk kopi kok diem kayak orang ketakutan kemana? Nin, dia takut. No, lihat no. Astagfirullahaladzim. Iya. Itu ada lagi tuh, Nim. Gua ada di sini ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Lim. Itu ada lagi kursi roda, Lim. Ini nggak tahu gua tahu gua ada di depan warung gue. Ya Allah, Lim. Ya udah tenang aja Lim lu. Ini kan baru kursi doangan Lim. Tenang aja. Waduh, aduh, Bang Ucup. Aduh, Dia ngetem di tempat gue. Berarti itu tuh Bang Ucup tuh. Dia pengen ngopi kali Lim. Oh, tahu juga mau ngapain gitu ya. Bang. Ya tenang aja, Boy. Tenang aja gimana sih? Tenang gimana kalau dia nongol bagaimana Bang Ucup? Tuh kan Bang Ucup dia nongol tuh. Kan? Ya, Apa? Gua bilang juga apa sih, Iya kan? Tuh kan, Bang Ucup apa kan? Tuh. Tenang gimana sih kalau begitu menjoprok. Kemarin Iya, kemarin ketemu ya? Iya, yang kemarin ini. Duh, jangan pada kabur. Tolongin gue. Gimana gua mau nolongin lu, muka lu yang serem nih, Usup nih kali Bang Usup. Lempar kali Lim. Wah enggak berani ya Bang Lu Ucup. bayar poy. Usup, Mukanya Usup, serem banget itu. Enggak. Tolong, Usup. Lim. Jadi lu nggak mau nolongin gue? Lihat lu ntar. Dia ngancem Lim, Boy. Makanya itu. Makanya Bang Lu nih, Sup. Ucup. Sup, lu Sup. Gimana Coba ini, tolongin Sup, Bang lu Sup. Lu kayak poy, poy. Enggak. Dasar lu manusia. Wah, Bang Ucup, Hilang dia tuh kan. ngilang tuh Bang Ucup. Lim, gua nggak mau nemenin lu dah. Lah, lu payah lu gimana? Gua takut dah, Lim. Sama gue. Kalau begitu gua juga kabur gue. Ngapain lu sob? Lari ngos-ngosan. Kita dikejar-kejar maling ya? Anu Pak RW. Anu Pedi. Sob, lu anu-anuan aja lu. Daripada anu-anuan mendingan gini-ginian aja. Aduh, Pak RW, panik saya Pedi. Lu ketemu hantu Sob ya? Udah jujur aja Bang Ucup, ketemu hantu kan ya? Ah, enggak Pak RW, saya panik. Pedi, istri saya mau lahiran. Lahiran Sob. Perasaan bini lu lahiran melulu. Bini yang mana Sob? Bini yang keberapa? Anu Pak RW, Pedi, bini yang keberapa ya? Lu kebanyakan bini Sob. Lu lupa bini yang mana yang lahir. Pak RW, saya izin dulu ya. Pedi, saya nggak ronda malam ini. Nemenin istri saya lahiran. Wah ini sih Pak RW hampir nggak percaya ini. Mungkin akal-akalan aja nih Susup. Ini pasti saya lagi yang kena nih. Pasti saya yang disuruh ngeronda lagi nih. Sumpah Pak RW, Pedi. Beneran. Ah Sob, percaya kagak percaya Pak RW. Lu bohong aja Pak RW percaya. Ah, begitu saya buru-buru nih Pak RW nih. Takut istri saya nungguin. Ah, ya udah. Pak RW, saya nggak yakin tuh alasan dia lahiran mulu bininya. Ah itu mah udah lagu lama Pak Edi. Yaudah Pak Edi kita lanjut. Ayo. Pinter. Pengen jadi ustad kan lu? Iya. Nah, kayak gitu. Jangan main mulu. Salma. Salma, ada kursi roda. Iya nih. Allahu Akbar. Iya, ya Allah, Muhammad Rasulullah. Takut nih. Ya udah jangan takut. Ini kan masih siang. Bukannya lagi heboh ya Nek tentang kursi roda yang gentayangan. Iya sih Salma, gue denger-denger sih begitu. Kenapa si kursi roda ngejogrok di situ? Nek, Naga jadi takut dah, Nek. Iya Naga, nggak usah takut kan ada nenek. Ada nenek tadi juga jerik paling kenceng. Kan spontan Salma. Itu kursi masih ada nggak ya? Oh, Pada ngapain? Pak RW ngagetin aja. Saya lagi tegang nih Pak RW. Tegang apa sih Pak Papat? Sampai segitu kagetnya. Emang ada apa sih? Ada kursi roda, Pak RW. Kursi roda. Wah, itu bener. Kursi roda dia kelayaban lagi. Pak RW, emang sebelumnya berkeliaran di mana tuh? Salma, warga udah banyak yang pada laporan tentang kursi roda di mana-mana. Tapi ini ada Pak RW deket. Di mana Pak Papat kursi rodanya? Tuh Pak RW, kursi rodanya ada di situ. Oh iya, astagfirullahaladzim. Ada di sini lagi itu kursi roda. Makanya tuh, saya juga nggak tahu itu kursi roda jalan-jalan terus. Yaudah, Pak Papat, Salma, Naga, Ya. Lewat aja, nanti kalau diliatin terus kursi rodanya bergerak lagi dia. Udah lah, Pak RW, saya mau lewat dulu dah. Mumpung ada Pak RW. Ya udah saya silakan, ketakutan nih. hati-hati. Iya. Waduh, ini kursi roda kalau nggak diambil nanti dia berkeliaran lagi. Tapi ini takut. Tinggal aja deh. Kemarin malam gue dilihatin kursi roda jalan sendiri. Yang bener, Pedi. Bener, malam-malam gue takut bener gemeter. Gue nggak mau lagi deh. Pak Edi, saya aja sampai dua kali, Pak Edi. Masa di mana? Iya, waktu ronda sama Pak RW, terus di warung Bang Salim. Iya, Pak Edi. Aduh, di warung sana ada juga ya? Ada, Pak Edi. Saya mau bener-bener udah kapok deh. Kalau Pak RW nyuruh ronda malam lagi, saya udah nggak mau lagi deh. Sama saya juga, Pak Edi. Apalagi gua, Boy. Iya, bener, Pak Edi. Bener-bener udah nggak mau ketemu lagi deh, nggak mau ketemu roda. Iya, bener. Bener, bener. Oh, Boy, Astagfirullahaladzim. Pak Edi. Terus itu, aduh, ada di sini ketemu ternyata. lagi tuh, Pak Edi. Gimana, Pak Edi? Kabur, Pak Edi. Gak nyangka ya, gue lewat 40 hariannya rame banget yang datang. Iya, saudaranya sama anak-anak juga banyak yang datang. Malah saya nyangkanya nggak bakalan ada yang dateng. Malah rame. Syukurlah, Bu, berarti tetangga masih pada peduli sama Bu Lela. Oh iya, Bu RW, denger-dengar katanya ada kursi roda jalan sendiri ya? Iya, Bu, Pak RW juga udah ditemuin tuh. Bu RW, serem kali ya kursi roda jalan sendiri. Ya udah kalau Ibu penasaran, jalan aja malam-malam sendirian. Ih, yoga takut. Ini udah gak enak nih. Iya, minta pulang aja yuk. Ya. Waduh, Pak Lurah datangnya tiba-tiba sih. Kalau misalnya datangnya udah bilang dari kemarin, saya udah siapin jamuan-jamuan nih. Iya, Pak Lurah. Minimal kan saya bisa jemput kalau Pak Lurah ngabarin. Nggak usah. Saya penasaran banget karena menurut warga ada kursi berjalan sendiri. Bener banget tuh, Pak Lurah. Saya udah dua kali nemuin itu kursi roda jalan sendiri. Iya, Pak Lurah, betul Pak Lurah. Saya juga ngalamin dua kali ketemu sama kursi roda berjalan sendiri. Waduh, Pak RW, Pak Edi, saya jadi makin penasaran tuh. Sehoror apa sih kursi roda yang berjalan itu? Waduh, serem banget dah, Pak Lurah. Sebab itu ada hantunya. Pak Lurah harus siapkan mental. Soalnya saya benar-benar lihat hantunya, Pak Lurah. Ah, itu kan cuma halusinasi Pak Edi aja. Saya tetap nggak percaya. Ya udah, Pak Lurah, kalau Pak Lurah nggak percaya, nanti kita buktikan aja dah. Cara buktinya gimana, Pak RW? Cara buktiin gampang, Pak Lurah. Sekarang pasti dia lagi nyelip-nyelip di pohon-pohon. Nyelip di pohon-pohon. Emangnya itu kampret? Ya udah, Pak RW, Pak Edi, kita cari aja. Penasaran saya. Ya. Ayo, ayo. Masa iya sih di tempat kayak gini? Nggak percayaan nih Pak Lurah nih. Nanti diliatin nanti pasti. Bener Pak RW, tempatnya di sini katanya. Ya ini kemungkinan bener ini sebab ada yang lapor Pak Nursi, Pak Gelon ada di sini katanya kursinya. Tuh Pak Lurah, bener-bener ada di sini kemarin Pak Lurah. Saya nggak percayaan sih, nanti diliatin baru tahu Pak Lurah. Pasti ngibrit ya Pak Lurah. Lurah nih di sini, kemungkinan ntar dia datang nih. Kita tunggu aja nih Pak Lurah nih, kemungkinan datang di sini nih. Tolong saya, Pak RW. Pak Lurah sabar sedikit dong, ntar juga datang, jangan nyolot-nyolot saya. Siapa yang nyolek Pak RW? Aduh, jangan-jangan Pak Edi, jangan-jangan apa? Jangan-jangan udah ada di belakang nih Pak RW. Ayo Pak RW, kita lihat ke belakang. Astagfirullah. Pak RW, tolong saya. Astagfirullahaladzim. Pak Lurah, hantunya udah di sini. Aduh, berat banget nih. Sabar, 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 Bedi, Bedi. Kita tanyain aja maunya apa sih? Tolongin saya, Pak RW. Udah keliling kagak ada yang nolongin. Oh, dia minta tolong Pak RW. Tolong apa emang? Saya butuh tukang urut. Hah? Tukang urut? Buat apa? Saya ngayuh roda sendirian. Di alam saya nggak ada tukang urut, Pak RW. Oh, Pak RW, Pak Edi, tangannya pegel, minta diurut. Pak Lurah, Pak RW, di mana kita nyari tukang urut khusus buat hantu? Hantu. Tukang urut ada tuh, namanya Mak Usam. Mungkin ada di alam lu di sana. Dia udah meninggal. Nah, Usam beneran Pak RW tinggal di alam saya. Yaudah, lu ingetin ya, tukang urut namanya Mak Usam. Nanti cari di sana ya. Lu udah pulang dah lu, jangan ganggu warga di sini ya. Terima kasih Pak RW atas informasinya. See you, goodbye. Mwah. Waduh, yang ini hilang. Hilang dia. Berarti benar-benar hantu ini Pak RW. Ya udah Pak RW, dia udah tenang di sana, dia udah temu tukang urut di sana, di alamnya. Alhamdulillah Pak Lurah, berarti warga udah tidak ditakut-takutin lagi oleh hantu kursi roda itu. Hantunya udah nggak ada. Ya sudah Pak RW, Pak Edi, kita pulang aja. Rasa penasaran saya udah terjawab. Waduh, tangan siapa ini? Mak Usam, Usam siapa? Tukang urut. Hantu, hah? Hantu tukang urut. Ha.